nin bong sagat da James Deborma. nung no o sumino bu honne bodo kok sile tongka su James no ano bu joto kisu nung mangsi nung no borok on jaga ne ringi burwo oba ke bo sile tongte item to madar mane buthana bagani borok bukha haita Abo hongangge bobujangman karon tongo. Datui tus tanba sinai bo. tan bagai Karnani nogo mani nyangnani. Hingke agi rogo khanan bo chesta kha khakya wasa khajak kharmalia. acha bo tongman jaga phungna da Botong mani. Yango. bo no bor somiton Tak piok mai bor. Yango tono do. oro Oro tono bong no. acha yang tik tik tong Oro tong mani tei ko. Line ekdom borok kublong tong mani. acha umur ke sabo Amoro. Amunu edik nu. borok apur khari thangma kya mane umur da khari thangma mane Amoro kharlia. Amoro hamna na kya. Borok khana mu jagya. total 11 jana tongmane 9 jana kharkate khorongni simanjak chiun chawke Tei khorong ni manjak kha. Khorong ni manjak mani sumit masa. Boto iko yang ti ko kha. Ang sawon. borok yang ti jakhar Yang ti kharmalia. Dor sa khar. Yang ti khar ka do. Yang ti khar ka. thaw himla bisinga himla Sedang kata bro. bongni no office ingka bahai puila malake oro cc camera tongna acha jotor Apro grill ya po. acha mo rojagya Taplo grill the banya ka. tabur huna Oro gas tongu dutia gas cylinder. Ke tacham stong hamu. Oro damam phakya. Mau to songsar nangal lebong no. Ke abo dugar tok phakya. Je tomane to phunuka je camera phunu. acha o jaga da bong no ton O jaga ya. O jaga rumo. acha amka kholo gide man Amo khulok la. Sabin har. Aing borok khorok ta pasti jonggo. na khari o jaga wa o borong ton bayo Ekdom oro ara. total kojana Tutel kojon afro? 18 জন না? 18 জন. okay Afro. 18 jana kawa bor 11 jana sin chabla sa Ihi khamne rok 11 জন. Tutelei je borok tongmane afro 18 জন. kharna ke total bengti khar bor baki khar ka bengte Ini sim thangka. Ini sim thangka to. om sabai Omo o jaga borok masa main basa chongo. Aro boba sama jaga kitchen ni borok tongo. Je mamui rok songsar nai. Nge bong no yang hapsani. Phat jaga thanga ko dugar to soimali atai. Nge hage thangka bo. Hage reka. bor kha yang tam nongkhor Nongkhoriya bong ni rules kri oro nongkhonani. Kharna bagai nongkhoka. Bujika. Nge oro room ton mane obo nor talasri tonala sa talar ja kono mamui songmani mana hanai abo. Haika mamui songsar miasang. yang phagi do Borok kasi maji diba. yang phagi de oro do bor no ton man jaga do inko oro 18 jana tongo oro te tam tam to gas cylinder tongo Oro gas kiloi. inko nor om tan bai kholok mane Oro ke gas segerei. nor om tan bai kholok mane apro Obo jagao mani humani maisia da bong no. Maisiari udo kasia ko wo. Tam singa mabo. Sos meno maisiari u. Maisiari mani paikya. Borok hubakya. Na pani phaimani khana pungo to mamu song bor maisa ba khenko oron tonir wo oron toniru. bor ko bor su Oro su bisingo bathroom. khale yang Hani hai belai kena wana macam je bekiru macam je. Hani hai dadak silap mampli ka sabi ka social media ho mokol baita eba kok baita dadak silap mampli. Ngiti tahu tu box no pula no video ni mampli no kunyo. Kam kisah mana tong na eba kam kino boji mana tong na. Tini ni mampli bawa hai no. Ngiti tahu tu box no tini ni mampli bawa baje. Hani hai tanai salap sini tahu sobi debroma. Hani hai oba hai ke. Drug sama ni yang lo oba hai ke. Tak sorry hamna ni bagai. Hap center thang ni yang lo. Belai kino hano hai pating motor part vi thanga belai kino ur nang lai thanga tamani holo obai ke hano hai aroni khana nai belai kino sini thau somit debroma hano hai mokolok phatri oi buja ka ni na eba obai sagrok somre oi seprang jaga ni na belai kino social media o tarak sidak mapli kasibega tei amni yaglo tini chalo hano hai sini otakok je bono bunai sini tahuk somit debroma no bunai sini tahuk James bo tini chalo kobi kong no sawi khenani ka eba nangkong mani kong rono bo sawi khenani ka
tamni mal oba haike sini ta hok somit debroma bo jabardasti kalainai khanani nai je oba haike saprak jago hini nai oba haike bojago hini nai sabai kinarika tai amni yaglo bo sini ta hok somit debroma angka bo ta tei oba haike merengnai rongnai ba nai kani khana khainai rongno oba haike ta bai tani na ta na nai tong mani bagai chebot oba haike asake bojago hini nai sabai kinarika tai amni yaglo bo aroni je tong sang murong no tenya bo kam ke sabai kinarika Paling te tahu te bok song seng bisi kok cewi. Tini calo sini otak hong James de Broma. Tam ini sini te tahu te bok song kok kesar kayak apa awal ke. Sini tahu somit de Broma no bo. Bo dah asal buka apa buya. Pada jang bisi bini kong bisi te apa mabel bisi te. Seng kita kam ke bujo ina lena. Ini te tahu te bok song kita kam ke naik tuli. Tini no mabel no. Nin bong sagat dah. James de Broma. Nung no o sumino bu honai bodo kok sile tongka su James no ano bu joto kisu nung mangsi. Nung borok on jaga na ringai burwo oba ke bo sile tongte item tu madar mane buthana bagani borok bukha haita Abo honggange bobu jangman karon tongo. Datui terus tambah sini bo. tan bagai Karena ni nogo mani yang nani. Hingke agi rogo khanan bo chesta kha khakya ini wasa kajak karmalia. bo tongman jaga phungna da Botong mani. Yang go. bo no bor somiton Tak piok nih bro. Yang otong tuh. oro Orang tong bong no. acha yang otik te tong Orang tong mana teh kok. Line. Ekdom borok kublong tong mana. acha umur ke sabo Omor. Amun edik nu. borok apur khari thangma ke mane umur da khari thangma mane Omor khalia. Omor hana na kya. Borok khana mu jagya. total 11 jana tong mane 9 jana kharkate khorongni simajak chiun chawke Teh korong ni mansa kha. Korong ni mansa mani sumit masa. Boto iko yang ti kha. Ang sawon. borok yang ti jakhar Yang ti karmalia. Dokar sota yang ti khar ka do. Yang ti khar ka. thaw himla bisinga himla Sekarang kata bo. bongni no office ingkho bahai puila malake oro cc camera tong na acha jotor Apro grill dia po. acha mor jagya Tapro grill the banyak ka. tabor huna Orang gas tunggu duitnya gas silinder. Oke. Tajam tong kamu. Orang damam pakai. Mau coba songsaran nangal lebong no. Oke. Abu dugar tok pakai. Je tong mana itu? Penuh kah? Je kamera penuh. acha o jaga da bong no ton Oh jaga ya. Jaga rumah. acha amko kholo ge man Mau kelok lah. Sabin. Aing borok khorok apa tuh jongdo? na khari o jaga wa o borong ton bayo Ekdom oro ara. total kojana Tutel kojon afro? 18 জন না 18 জন. ওকে Afro. 18 জন খাওয়া বড় 11 জন সিন ছাবলাসা Ihi kamne rok te 11 জন. Tutel lei je borok tong mane afro 18 জন. খারনা কে total বিংতি খার বড় বাকি খার কা বিংতি Yang sim tangka. Yang sim tangka tuh. ওম সবাই Omo, jaga borok masa main basa chongo. Aro boba sama jaga kitchen ni borok tongo. Je mamui rok songsar nai. Nge bong no yang hapsani. Phat jaga thanga kau dugar to soimali atai. Nge hake thanga bo. Hake reka. বড় খয়াং তাম নংখর Nongkoriya bong ni rules kiri oro nongkona ni. Karena bagai nongkoka. Bujika. Nge অর রুম তন মানে অব অব নর তালাসরি তনালাসা talar ta kono mamui songmani mana hanai abo. Hake mamui songsar miasang. yang phagi do Borok kasi maji di ba. yang phagi de অর দ বড় ন তন মান জাগা দো ইনকো অর 18 জন তঙ্গো অর তে তাম তাম তং গেস সিলিন্ডার তঙ্গো Orok gas kiloi. ইনকো নর অম তাম বাই খলক মানে Orok gas segeri. নর অম তাম বাই খলক মানে আপরো Opo jagawo mani humani maisya da bong no maisari udo kasya ko wo tam singa mabo sos meno maisari u maisari mani paikya borok hubakya na pani phaimani khana pungo to mamu বড় মাইসা বা খেংকো অরন তনি রো i oron toniru বড় বড় সু oro su bisingo bathroom ফেলে yang আচ্ছা yang phungla yang phela yang sap tong kisi nongkhla yang phadi yang phungla oro toilet ঠিক আছে হিমলা
o jaga o jara o jaga o phainai patient rok no o jaga tono yang te kuno blam kri nalai kharjanai angke borok no o jaga maisar khangke borok o jaga suo angke orga toni ritana ulo o jaga piang no phaina phayo norok phaina phai kana pungo songnani ingke kana pungo tong nangnai bele songnani norok mairman ke direct da phai na ke boma kiru do khlogi da sim tuni klang abo odugar phiok jang ke u amo sojangnai sob somonyo abo sojak jang sigang yang oro phaikia maisar nanta bong kharnani jimu jung jang borok mani ningna musu no jeske bano no tangi mani ningnya mani phalai phuli bebang tongoro sok ketal sok bajek da bor tingya ko ingke 11 jona mile yang te ongkhon naikya thangla kya gra ke horni gocherong khana horni 10ta thangka acha ke amon pore yang te onghoka do pula do borok kok sable mero nor semen ditong borok kok samrok sai ma kok samani kun semia ke horni borok kha sawa ata ke noiter rogong khana na apro kok sap khana je abo thangka gari kya je manjang nai thangka abo o sumit no bo sata atan chimi ke do borok pula tam khala gera jaga o or masa baza chongo do bo sekang thangka bor thang yang ongkori thangka dugar narak tong habo haike obo i ke ongkor ba ke je kharnai rok omo to thangka makhle dugar phiok jak to geng eng himla kise phunu gana le ok laikya yang te phebe kya phage ble bor dol dol ta i phage a sumit bujang nai da khosa ko orni ingke bebang tongro 3000 record tongo ingke harka nongna haria doro nongna harka na bebang tongo phunu harinya mangni apor kirijak ba kya da hari jongkha rijak sinai tanjak sinai yang daga laikya ang aing narak tongo sojak sajung narak tongo ang ingke sekang maya bo log rijak ni ang bo asike bisas ang phan mane jodi ang dagar kha tai phiongmali borok abo ni staff rok tai beng tham kya pro ani staff rok bisingo 3 jon hapka sobai jon khaborok sab tonga pro ni staff apro bikos tongo nondo bipul tai bad bageng surop orte tongbai kre or baro ekre tabu kisa kawan pore angke awan pore yang gas bai relaikya tisa laikya gas bai or bokhoka yang phagila do gas ke bor man kha gas o jaga bongno mamu songsari mani acha gas kuplung da gas kuplung ya gas buksa sabot tisa gas kisa tong khota gas to gas sab bokho joton balaikya joton tam na khabro gas da gatai ko tas kamu kathi je mane jim khaimen ang jim khaibla or ton tono ambanyo khar kang wa hesa grna hinai gor ton ni jaka abro bai rekha yang daga lakya to dugar omong kang ko pro rod kritana i apro mo kri tinda thepa omo mia thepa haiban sekang maya omo ke bomo omo simdar jak i omo simir jak omo koi kya gas ni mari nai jo omo hakir jak tana kon hari omro ches koi be kya ma hakir sojak na omro koi be kya omo to yang ti sojak ya kun phano aing kaisi jitile log jak jodi ang dagar tong ya ek phungbain blap ang dagar ya ke omo ke kada kakha kaglia gobor benti khar gesa kas kagya kaglia angai geng seple reka do geng seple ko camera nu ya kem no reka tandu nyai or gas silna kreji ba yang reka koi phung reka yang go asto baro reka na je pra asto baro reka kagai thang gaing ti borok khakya da do tong bong ya go ang yang ti ga imani bor yang ti kharchi mali yang ti sima kharchi na yang ti makar ka om problem sa kak thangka kagai thang problem sa kun khanya keri kya mo blab sa kak thangka mane ongkor ka jotono keri kya masban duijon manja kata kun otake angan dolong ring bai ero ke benti khar thama kya yang ti dog te khar ka benti khar ka thang yang ti borok tong yang ti bebang yang ti ale da benti khar ka na gina ngai yang ti jo masban kharchi mali na yang ti maya ai simbai be yang da benti khar ka na gina yang ti baklai khar ba ketana omo ka khado adini horo to sanamali ya fungai sinam ka loge sanamri ka se omor tokmo mari tana ko tomon mari tongko ale yang benti khar ka na gina aing ti baklai be kya horno binte yang ti uthangka yang rodomu chane uthangka rodomu nya engo thangka yang ti kuna ti uthangka thangba kya gus kari kya te benti khar ba kya benti khar ka tai yang ti ba kya yang ti thangma siu na maraglia bung kasya phakya James ke modu ki sabo modu iko phakide bas yang phakide ke te kisa moing man ke abo nogo thangjak res najak kise yathak dukman jaka acha adin ta man khada sagla adinong manke borok kharnani ne plan mane khar
o song hoga do bro room ni inke anu call khayoka yang phabatis phaigara di hne inke ang bo phabat dopar gabro thui tongmani ma phaikya inke phaimani ang o jor sokpakya yang phai o jor jandala o sokpaimani daba sha anu ulta khitar inke ang usuli ma thangaraka yang ti kaso naimani yang ti kaso male o yang ti khari thangba kya borok inke ke nuk phaimani sumit no o aro klajak nukha inke sumit no oro tu boi ton ton lakya inke sing doctor talang thang lakya police rok phaika jompini police rok phaiye bini je kapalogo ati ta kaisa doctor ta sade inke norok no buthana he rai sirai kobi kokta sida abor ke sapsa amte kep sanai kare bini kok abo bini kok bana ko saw sing bono doctor talang kha nung jeng mani kobi kok sadi ni saw bono inke bos kok bana ko saw bin nok ni borno khonor tam khobor liya bini nok ni borok no to sing already horo sawjak bini ma phaimeya sasung hne phaimeya bo bo nor khobor hoya buni yakti sub khobor man hun sabla sa he bini ma already khobor manjak bo number call khai bo number call khai kya nang ba sab call khai bina ma ang abo kol khayin tongoni no buji kha ngangke oro problem ngi rikha jotono ho hong tong makya paran borong nang kisa ko to khanyang nai ble thana jan sakang paran borong bina man sakang sai rika jeng parents tai lumkhen sawo ko je kun ka sawo je ke bono borong mai seria sari hono adino habung hadaisi nawi muya saga be thaska tang thang kharna nai nor ong doctor soi sagang ke nong buthana ene sini dom kirmar am terkon kare bono jeng mani kobi kok sadi hni saw sing sumin no jeng mani kobi kok sadi doctor no ngo tagarjlo hospital jibire fartlang di hni saman nor ketang telang ya sing apor center phaiye sing thanai hni phalemani ji nor tese tagarjlo phono gi paine center tu butise bulai pikamla se bel rok bai ni abo sing bono kun khaya sing bono tu bukha biti pai tu bukha sing biti pai tu bono biti sari kha bo sawo biti sari ya hne bono biti sari kha biti pun phunungman nor no gete khoroksa bin logi te mase tam sapsing khamo ramthar ora am thaka bin thaka tasing telang tanga kama ke telang thango camera pulia furong ka bina babu fabro normal rena soya ni khnam sa haida ihi tak male rika telang thanga kama se pulia fabro se puila fabro ni puila fabro mas kaise kaya ko bini kom dise tini bine babu faimani pulia fabro ta na phani fabro malaria ni khnaw ne borok thana thang kesri kya ni khnata ramthan bin babu tak thangle pulia phada botaw da phaidaram na ke phungo boda phai thanga phungo phaya tak sa phayo tak sa phai tang telang thanga je bonong le bahai bu buja khabole buja kya camera tongo kaham no kaham ke telang thango kun spot kre kun phaning ya ke buja ma ke sumi chimche buja go chumi chimisi bono ke saba se buka mogol rogo phatri ke abo bina kise walo walogo je bin bokhrogo je ombo mani ke walos nango bin abo bono mogol rogo hanganga thik pari buro ke bo buya aba ke khiklang rogo yak rogo ke nangkha bo abo wal rogo ngangke abo ani bo iko anu bo phusunga basi bo a phusunga tis tong khoi go yakmo bu mane ano je nor bo a rumon da romon rakha na ke yang phatar se bakle pheke bo bakle phaise ma rom siu bono nor romo sipa khenke bahai ke wal rogo nang tisi ko phika bo already se walo kazak ni se bo tolawo klayu ngapro se manjago bo ko bini o mahai khagang ko bara bekrang rong ko bahai ke bai bekya baya bini abo baya kaise suksai tong ni manta baya abo robon kha dukuman ka geo kla chengke ga ba kisam misa dukuman kana abo ningke modam babuka ang buya bono phungsapon buya ang bono phungsapon buma kre ang bono sumit no ke ningle ang buka ang buma ka buka do asak bo je samai ke buya je ang o jagani ang phakya da bai rikha ro amukha no bo da bai tan ka mane pau ka ta haileng kan andar gundra ba rja khata anu bundunglia kon bundunglia pau go nyang sekpro rja khata jaga wo thui roi hagan bo jaga do pajona asta pajona tonale ga pajona bising sab buka bono pajonan bising abo joton cha haibechu haibona azuk serious ya azuk jibi nang masa gya phatan borno ka sab ringi buru phatan borok ko phai phatan borok phayo thing no do phatan borok phayo haibona kisa local ni je abo rong ma phaibi kata jokhon te grill se bai tongkha jokhon te khana sab ring hoka ang ni ring horo sab ni ring hor ang ne an dolong ring hoka te bad baki je moyen ma jongna ring khata borok phai ti jimi romnaro borok as kuno ko ya tubo sap ko abo to jaga yang phajing tan area klai ble kisa ke to bo ko jak sinanya abo nang simda ma botai ni stam bising ke bona kirja stam ang ablo family sap buka antar gundra ble kisa borok geng tagarjala ni tu buya tagarjon tu buya tagarjon tu bui khali singka sap tong amsang te bising dair ka biti pulman ponjo tong sino re kaisa bina ma jo go thanang man tan jino phungo phaipro
bina mano ke nor tangi phung ko malai relia bin je sumi ni bina man napanin phaimani sinapur problem payako je khari thangmarok bo jaga tongoi khe borok amrok sing semia ko kun phano engke bono to sing nangne bele sing bo jaga tongkha borok singno yang sumi no se tangi rohlia ya bagani bono singna nango sing borok bos problem me nya diba bono singna nango engke karno nangbla sing tai buni buang poro singno sabri tongkha biang thangka phayang engke to sing norong dusmasa nai sin thane siri klang bele sing mana chung nai engka sari ko rohne ni ang saka bono ang sari ko rohne nyong no sekang puila kari pe begina engke sari ko haitilang thangka puila phurong khang ke latha chikon tete baise bujao kono spot kore ka hamche nei bani tong hamla u o jaga o je latha kare je chikon ambai je man ambai da so tong ga mar nei ble da hai ka tep stan chinai samni totra so ya un chemi ke bo boss men da khozani boss men chamung nong hamya mangso tokban phontam rok maso mangso rok masya tai rok le thoge mangso maso kucha maso mangso soton maso sapta wa bisik sar sapta dui ber saru tam sar tok bahan bo sa ko sat mas ka pa ke wak bahan mase koni chau wak bahan masa khale aro birthday rok masa ya da or se oro kemni birthday nya ko oro sema balayo khole he o jaga busuk balokha o jaga sing bongno tumani mar sorong simi sing na wak bahan rok se song wak bahan songo birthday rok song tabo wak bahan baike sar nai singabo অনেক তাবো কেজি এদি বাবো দাম এদি বা sapta wa chepan masa ছাত্র হি আবো বার্থডে হইতে বা ক্লিন তেমান তিরক সারি বসং ati simasa na টক বান বস মানে কোন 3 পিস ইয়া 4 পিস হইতে বা 5 পিস আকন চিকন ইয়া কত কটন তঙ্গ chamung moro kaham no তাও নমো কাহাম ন তাজিং ক আং ফুনু রিমান অ জায়গা মাইনা বড় অনেক গবাং অনেক সারি ওয়াং nung wasuk buma korei engke bo wasuk o mongko dewala mong bar thutanya ko ge heda geni nista wasuk bolo buyang ka ke bina asuk dehero sport ke bahaking kabo asuk mogol thui kajak deher somsajak bebang thui যে সামানি যে মকল তৈ থি কো গাদৈ সি কো মানে আব থইয়া আব থই রজা কা থি কসাং কা যে পুরো দাইসেক না পুরো বিয়াং রজা কা দা দই সি কাকলে বিন yakni nini yang tabo debran mokol yagran mokol pura sakse thamaki ang do buskang nai pe আমো থাবরা জাং মানে ngom abo do ulo hamnan moton singli ta আবো হামো hai nungle bono kisa suk subana da boni hamtani তাবো গানো norok do o jaga o oro do je kobor hospital ang ji hamierok sogine omti rok do je kobor no sokpani heda engke ni naro bui hamna bagai sir phaimani koma ke nostong thanga ke tangai nungke tam sana musu আতস বুঝিলি তাম aja hospital rok do je rogi rok sogi bele bohok samarok ke sa kulum gana ke ni naro do je drug sanai rok bokrok thikrin sokpani ta engke ni no do hamna bagai si phaimani bui koma ke nostong buja kha tok jaka nogo tepsi derai sogi siwo obno ti tam sana musu আবো বনকো দেরাই সগুমেন আবো বিন থানিসি जों तो काम का तनखा बरक हठात सा बखरक हामिया जे पुरो हामना जे मुजुंया आमहाय बरं खारो naro buya phano khawaya koi phano chiglai phan ton man khamta buya kare मानता खासिबान तनमाना बजे लेंगतेगा बुजा गnya da tamni bon लेंगतेगा बुइ जंगसा लेंगतेगा बुया जे कैमरा तंगो बेबां तंगो कोन लेंगतेगा बुया केबो acha दातिमान कारनै बिनाव बेलायिंखा ke bahai bono subana da bini asuk sorry khoting kha borong the financial bo crisis borok je saman mate doctor phunugo miya bithi sar miya bahai rok tabuk ani bo problem khा baksa nogo sogya ko bo ha sabri jongano ang to mana chongne ble an rang khorcha khanyo ani bo rang thang jong bin baginyo ko total ko jena kharjang kam tabu apru 9 জন খারকা 2 জন মারা 11 জন বিসিngo a no jena ta phun manli ko manse nogo sogi be ko nogo baka sogya te bad bagi nogo sogya ko ko jena nogo sogi kya nogo 8 জন 7 জন আর sogya na ta 2 জন sogya ko ke tai rok ngang ke rutuk jakta जों रुतु गु जंसि nang ke thana rogo oran borok komai thangma kensi saikya आं साइकिया लगे लगे इनखानो थानान बरक फाइकिया थाना थांगां थाना थांगे जे खामनानि मुं बुफानि अंका ताइ बिनि फन नाम्बार जतन आं रिका बाकिया ajang ke borok ni je tongmani ara tongmani borok bahike tong phunugla da borok room phunugla borok room se borok je tongmani yang kam ke sari do tabuk tongna ni ko borok je tongmani oro sabu tong bahike tong bebangno thuje tongi ko nari thangai tong obuke amuke nari abuke tong yama ke nugi tongmai ta do engka afro a somoy gothanang nanse sikang tam bahike tong borok kisa phunung si debo borok ni a je gothana kotere gung gothanang kamo notere नचेरिगो नचेरिगो अब kon to sabanyan se sikang ta इ ओके नचेर kam ke nai tong dono ro बरक अ जागा खारनान रेडिंग जा
ang kisa kat makanya hega nuk jaklak oran siming nai tikitsa kat khanyang nai iko borok apro to tiksit bathakla borok nang ale na dia jaga koja dong 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tep sibango yang koja na yang sajana 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tep tong hosodo tep bang khona iko na masa kharka sol masa kharka kharba kya kharka na de rumah tong ma tomsa khar lagi lah sab sengkar kabo sisi ni paliang abo sumit no puila karena ya abo ke sujit second yo doglam tu patsa khar thale abo ko sujit abo sumit sakata iko ko abo sumit kerja kan abo phagya boje pro dugar ko phiok nani pungpro tarpore mo omba omo mokol tal khanye khar di nei omo skang thani ni sage asu tong lagi sabo bo omo sumit takar jola neu bujang nai mo ka sujit mani palai mo tau khar sini na khar jinai ko je pro dugar phiok nai iko nai tong ni i birning tong khado sujit dang khamo sujit iko sumin bujang na khe moni tong na tero ko thui tong bai tong na hakin tong ri zoom da khaiman na thakin tong sidi nok tong sabas tau clear ke nai tong madi ko phai kya masa angni kharba sinai na tau khe sab sagang khar nai tong do yo sujit na omo khar di no omo mokol tailu khar ka sol thangba kya nadi brumba kya nadi obor ka na dorga sinangya khari haita boro iko morong na khai omo khari 1 2 3 4 5 khariya kabor kata khana musing haita noran tongna haita na letin bising masa taw sinu jak phayu ba bu komor khana le kun singela sa ke khariya an pore tam khasaga da mo khana nai mani no bor da room ni pore tekasi room tong khule abo phungnai abo phung chidi taba phung chidi borok khai man use khamin ge cylinder bomo iko mo omo to chikon ombai malia ombai rekha Wam, koto bas tanggo. Koto bai, pai le liya tu tori malia tu. Ortam kun pan or kes krikida. Or de, or kita kisah tongku, bai hai tongku. Tam ta kun pan de dep khamo ko. Om ges om karak ble koto jo bansai. Kun demi sing liya. Buko. Homo. Wal buka kali ko. Muka wal bokong mantana. Muka kha. Muka thang ma kya? Muka kha. Gomo hanci kesai tong sulso. Om ka dagari ma to hotai ko. Om segar man saka bola sangka. Om segar ko thipi nai. Om thai ka dagar ma tong khatang. Thai ka to segar. Om non borok ge cylinder tang la kheta na. Iko pura yang ko. Te tam oro borok man use khamen te tong. Or hi orong kholia. Ge cylinder simna. Ge cylinder simi. O thase da bisingo thani da. Thanin bisingo. Amba koto ba sim tang ta. Kotor simir ka kotor to kisi hilik bla. Amba hilil thang pa keta. Te nin kun sajang te tong. Tai sadani kari kya o je kok belai samani abo chali ata belai jeng to aja te kisar sungjana ke wa onor bulai pro party ni ang bai party khayo ne kisa bu borok samani abo bom hai party abo parani borok thaibiu hone bin amano sawmani ang bin ama kol khaiporta bin ama tamjan wan chugne party hini ka kon semelia ringna ke to singringi mano bezalangai tongo tam phai tongnai ba ang kol khali ata jan dol longno phatse kol khaikata ang jani kaga tongmani ibong no ring ba ketang papat apur phaiga manja ka duijon tai bat bekhar te dadi phage kep khar mangla kamo ang patin borok san kun khaimi aba her kun sane kep kun sane kare ke borok kok pep lanai kare je patin borok nanye abo parani bon kok sitana ya bin kok ab parani borok hni angja parani borok ma jaga no bo abo tam khanaka ise boys thangje gedi ba patin borok hni khanaka nin te kun sakla jeng te tong sakla jeng ne kare tai kare ke hamsung o khorno nyo dabor thibe har jaga khusuri tongnai nok kunawo nukhana narok do khusuri tongmani a dabor thibe har jaga bor tanan kirja katana nin paran bung tamo ani parakai borkathal bung tamo because deborma oro koi bosor ka bakya oro da tak bai 2 bosor kai tongo nung ke tamo staff staff chalia ta yakari khata bor nin bung khe nondo ni para bro telemro nung oro koi bosor ka kha 1.5 bosor ka nai ka nung tabo nai tong ta sane rong na ti duli tong ta a dino do bahai bojaga norok ma khusur ka da sagadi singni ko yango
ang jepru oro maja ya koi mani ro karna in thangka yang ni borok nongkri phebi kita na engkai ang phatsa breakfast bo ririka khana phung breakfast khaina ngai ni borok mani ro tuni ya koi tuna nai drop engkai nyo o je nor bo camera nu khana kuju korma puli ang khornai bo hayei phatsa bono dagarika engkai tai masa sumi tagar jolani bo hai purukai ang ongkor hakya doga pura soton nakya pura soton suka son na menta sona naimani logrina naimani omo engkai soimalia borok buruk sa kela dol kobangma egro jana engkai phatsa sumi ta tagar jolani pura dati tongkha dati singno ro harjak yang khorsa phagi di te khorsa ya nang da yang khusri tong ang yang kunawa borok oro nang kha jaga wa bo ma hai bakhang tonga puri da borti bai harjak puru tam sasine pura besak busuk kulibai kata kono silia pura hai raksi tong hana nong do CC camera wo pura khusur jak junuk su ma tes thika mo saisi malia kiri jak soka nang khe ang bo kirimale hapka yang singkani singaba yang kai egro jona unpar kha silia kun phain kha siliata ase kiri khana asaka kirika bokha ma jaga kirika ni bahai bo ma hai kha pura bokha ni jemon borok bothar jageda iyate hai borok bothar ako rahanyo dati jak harjak hai kirima hapso kata ase hola kari khana de pura kirika nor kha ba omon kiriman bagai nai ola bono ti paper ta se bu phika boro nang da singna tana nai ne ang bulia bono ang ayango si kirimani ang yang sphalia ke bono ta se hospital tlangai tu paper kisba ma bulia ang nang buya ehe nang le bujak le ta se bon buya na bono ke sap sap buka se bo mar tong khale rejang mani sama sing phataro se apura angbo doktoro thangala phatsa ani ya kongoro jimni dambal kelai pura robon thangka borong no masa narak rimani ang asa borong no nang ke bor thanga sapro apro ang oro phataro bor kobang ma deba ke aro tongkhata gedo ke ja sumin no takarlo hospital tlangai ti se ti paper apur de norok sim sing sinabla sa ehe apro buibo tongko horole horo to cheng tongo ke horni duita tinta rogo phon bulia ehe apur de bosa sing sing sina bor kunai ramthar bai bising boro tongule sisi photos tongule cheng buya Wah, omorok no. Acha norok he hamai pai tangai thanglia oro tangai nai tongkha o sajak nungjarok no. eko chengba hamta tei teisa bakharak nai nei tongkhata Hamsu ge koda norok. hamka Saya busuk balok tongkha. eko 2 bosor kan nai tongkhata Nungle ang takbai te 23 chimi hamani ang o sentaro tabu ta 25 kai tongo nengkai ngsugia kota mane nogo thangka atinyo atija ngthang pino tesa mane ningma bo balu khaba sakno confident kari kuna. आवश्यक कॉन्फिडेंस में था माने Nungi pen mano. आमती है क्या मुचुंग में मानो Nile muda musung kho. Musung sublia. musunglia Tabu kita mah hamrena musung oba hai borong no. je nangnai rong no kaham khai tongsinai cha Nung kita mah besakno control khaime ko. Somoi somoi sada san an kisa stable norok le an ke sar chidi. आती रोगले छाया माने और कुनु आमती उनको व्यवहार खायाता माने फाता रोगो थांगा इनकाय जैसा आमती बखा तामजानी हायंगता माने किरिमा हाबले फातान दुनिया रोगोबो माने Ro jaga angka ke pura biri bahai tongo ke bahai tamo. Biri da manang na biri da khana tamo. Biri ko nang nang tongo. Biri khana wo. जो तो खानिया मोरो नसा Je nang nai rok no. Norok ke biri rok mana nang kho. haino waisho shin nangda मासु सुता तेलिया ঠিক আছে goa bithi ke saria jese pan saria bithi sari tono gangke udraka saria hamna bithi sarbo ke bele agla khenge birirok kasu kuchu khani tantana बेर आसबो आगला खाया kasu kuchuta कासे कुसुता baksa borok bura rok tonge deba borok ni nangnani mochung tongo borok ma khanta tei tam tam khano tei to khanya biri khano ob 6 simen